Syafa'atta orèng soleh, orèng mukmin, orèng sè bhâghus, ajunan ka'dinto long-polong dâlem langka kan ngalakonè kabhâghusân. Ka'dinto termasuk orèng soleh. Rasul panèka adhâbu, "Aksiru minal akhilla as-salihin." Mabânnya' apol-kompol, mabânnya' ca-kanca sè padâ-padâ bhâghus. Padâ bhâghus, ya. Alhamdulillah, akompol mangkèn. Mon ta' kenceng ngalakonè kabhâghusân, kan ta' akompol neng arè mangkèn. Ta' ènggi? Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè kaulâ molja'aghi sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, langkongèpon sè kaulâ molja'aghi Imam Khususi, Imam Hojagân, Abah Jetem, sè kaulâ bângga'aghi sadhâjâna pengurus Sitkon Sidoarjo, jhughân sè kaulâ hormati bân mator sakalangkong sè bânnya' dâ' ka Sohibul Bait, Tarètan Abdul Ghafur, lerres ènggi. Mator sakalangkong sè bânnya' nyadhiyâ'aghi tempat ka'dinto kaangghuy kegiatan rutinan Sitkon, mala mandhâr ajunan sakeluarga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kèngèng bâlâsân sè rajâ. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân dâ' ka sadhâjâ para seppo, dhi'-majhâdhi', man-paman, bibi, tan-tarètan sadhâjâ, kaka'-kaka', lè'-alè'. Moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ è dâlem lindhunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kaulâ asokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa alèngghi polè, bisa alongghu, bisa bermuwajahah dâlem rangka kegiatan rutinitas Sitkon bulanan Sidoarjo. Mala mandhâr kegiatan ka'dinto, kegiatan sè ka'dimma kèngèng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kegiatan sè ollè saporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kegiatan sè ka'dimma du'a kaulâ ijabah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mala mandhâr sè rabu ka'dinto, sè songkan èparèngè saè, kalowargana sè songkan èparèngè saè. Tor jhughân moghâ-moghâ kalowargaèpon sè ampon adhingghâl omor, moghâ-moghâ èsapora dhusana. Tor jhughân kaulâ panyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala neng ka'dinto tempat, mala mandhâr kaulâ nalèkana adhingghâllaghi dhunnya ka'dinto, abhâkta iman Islam husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân shalawat bân salam èatorraghi kaulâ sadhâjâ dâ' ka junjungan Nabi kaulâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâ kaulâ mabânnya' shalawat bân salam, insyaallah èako ollè syafa'atta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tor jhughân moghâ-moghâ du'a bân barokana para ghuru-ghuru kaulâ sadhâjâ, orèng-orèng saleh sadhâjâ, dâ' kaulâ sadhâjâ, sèngghâ kaulâ ka'dinto dhâddhi orèng sè salamet èbimbing è dhunnya sampè' dâ' akhèrat. Amin, Allahumma amin. Neng malem mangkèn kaulâ ngalanjuttaghi kadhiyâ dân kaulâ mungkin pertemuan sè èrabuwi dân kaulâ tentang tata krama adabiyah maos shalawat, pas èlanjuttaghi kalabân maksud dâri syafaat dâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas samangkèn kaulâ pernah janji bahwa orèng mukmin jhughân panèka jhughân aparèng syafaat. Parlo èkonèngè, syafaat ka'dinto Artèna tajawuz anidz dzunub. Artèna maloppa dâri kalakowan dhusa. Ca' kasarra mènta'aghi sapora. Bân panèka, dhân kaulâ pernah nyampèyaghi bahwa syafaat hak kaangghuy nyapora manossa panèka coma kaagunganna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, Allah Ta'ala kan adhâbu di dalam Al-Qur'an, "Qul lillahi syafa'a jami'a." Matorraghi Muhammad bahwa pertolonganna Allah, artèna sadhâjâna pertolongan panèka kaagunganna Allah. Pas è ayat sè laèn, Allah Ta'ala ka'dinto ngèdhinè bahwa syafaat, artèna pertolongan selain Allah Ta'ala panèka kèngèng, artèna ollè èdhi dâri Allah Ta'ala. Akadhiyâ, "La yasyfa'u indahu illa bi idznih." Neng ayat ka'dissa' èsebbhuttaghi, ta' bisa beri syafaat è adâ'na Allah Subhanahu wa Ta'ala nalèkana èmènta'è pertanggungjawaban, kecuali la ollè èdhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttong sè ollè èdhi panèka Nabi Muhammad. Sala sèttong jhughân sè ollè èdhi panèka malaèkat. Sala sèttong polè sè ollè èdhi panèka para orèng-orèng soleh. Kaulâ pernah nyampèyaghi bahwa syafa'atil malaika wa syafa'ah an-nabiyyun wa syafa'al mu'minun. Para malaèkat panèka bisa aberri' syafaat. Para nabi aparèng syafaat. Para orèng mukmin, orèng soleh panèka jhughân aberri' syafaat. Syafaat mukmin parlo èkonèngè bahwa syafa'atul mukmin ka'dinto saèstona syafaat sè ka'dimmaèpon ka'dinto orèng nolongè dâ' ka orèng laèn, nalèkana orèng laèn ka'dinto ampon bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamaso' dâ' ka naraka. Syafaat orèng soleh, orèng mukmin, orèng sè bhâghus, ajunan ka'dinto long-polong dâlem langka kan ngalakonè kabhâghusân. Ka'dinto termasuk orèng soleh. Rasul panèka adhâbu, "Aksiru minal akhilla as-salihin." Mabânnya' apol-kompol, mabânnya' ca-kanca sè padâ-padâ bhâghus. Padâ bhâghus, ya. Alhamdulillah, akompol mangkèn. Mon ta' kenceng ngalakonè kabhâghusân, kan ta' akompol neng arè mangkèn. Ta' ènggi? Alhamdulillah. "Fa inna likulli mu'min syafa'ah." Karena setiap orèng mukmin, orèng sè iman dâ' ka Allah, iman dâ' ka Rasulullah, panèka pastè aghâdhuwân pertolongan. Pertolongan, pertolongan ka'dimma neng arè kiamat. Dhâddhi, along-polong ka'dinto bânnya' ghunana. Sèttong, ngalakonè ibadah areng-sareng. Nomor dua, bisa nalèkana bâdâ kakalèrowan, abâ' ghellâ' bisa mènta nasèhat. Ghi kan? Dhâddhi, kaulâ Ahlus Sunnah wal Jamaah, orèng mukmin ka'dinto aparèng syafaat, panèka ta' ngèngkarè. Ta' ngèngkarè, bhunten. Kecuali orèng-orèng Khawarij. Orèng-orèng Khawarij, para Khawarij atau Mu'tazilah, panèka ta' ngakonè dâ' ka syafaat. Bahkan syafaatan Nabi. Syafaat orèng mukmin ka'dinto akadhi sahabat ka'dinto asmaèpon Abi Sa'id Al-Khudri pernah mator dâ' ka Rasulullah soal marèksanè bâ' Pangèran panèka bisa èoladhi, bâ' Allah Ta'ala panèka bisa èabâs, bisa èjhelling. Marèksanè sahabat, "Ya Rasulullah, hal nara Rabbana yaumal qiyamah?" "Ya Rasulullah, bâ' kaulâ paghi' bisa ngoladhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakè' binè' padâ nèka. Faqala, maka adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jawab beliau, jawab bâli atanya, "Hal tudarruna fi ru'yati syamsi wal qamar idza kanat sahhu?" Napa sampèyan malarat? Dhâbuna Rasulullah. "He sahabat, napa sampèyan panèka malarat ngolatè Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngolatè arè bân bulân, nalèkana arè bân bulân panèka terrang, sèyang nalèkana ghellâ' adâ' ondhem, ngolatè arè. Bisa ponapa bhunten sampèyan? Bulân nalèkana tangghâl 15, nalèkana sobung ondhem. Bisa napa bhunten sampèyan?" Faqala, maka adhâbu para sahabat, "Na'am. Èngghi, ya Rasulullah." Sampè' carèta panèka nyarèta'aghi tèngkana orèng-orèng neng arè kiyamat, bahwa orèng kafir panèka paghi' nalèkana nyembâ salaènna Allah panèka èbhâkta sembâna, èsambi ka naraka. Nalèkana nyembâ salaènna Allah, nga' bâto, bâtona èsambi. Nyembâ semmèn, semmènna èsambi. Sampè' dâpa' dâ' ka orèng mukmin. La orèng mukmin nèka salamet. "Wa idza ra'au annahum qad najau," nalèkana bâdâ orèng mukmin panèka salamet dâri partanyaan Allah Ta'ala, artèna dhâddhi orèng sè salamet. Salamet dâri sèksana Allah, salamet maso' dâri narakana Allah. Moghâ-moghâ salamet sadhâjâ, èngghi. Mèka yaquluna, mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbuna, ikhwanuna, dhu Ghustè kaulâ, kaulâ ka'dinto ghâdhuwân tarètan, kanca, tarètan ngajhi, tarètan pangajiyân, tarètan sakola, artèna padâ bhâghus, ya. Ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana. Tarètan ka'dinto ghi' bâdâ è dhunnya asolat sareng kaulâ. Wa yasumuna ma'ana, apasa jhughân areng-bhâreng. Wa ya'maluna ma'ana, bân ngalakonè kabhâghusân areng-bhâreng. Allah Ta'ala ngartè ponapa sè èkamaksod orèng mukmin bâkto ka'dissa' marèksanè tarètanna. Faqala, maka adhâbu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna, "Idhabu." Wis mangkat, maso', maso' ka naraka. Dhâddhi orèng mukmin sè salamet ka'dissa' soro maso' ka naraka. Bânnè maso' ka naraka, bânnè pas soro sèksa, bhunten. "Idhabu. Faman wajadtum fi qalbihi misqala dinarin min imanin fa akhrijuhu." Maso' ka naraka. Sarè bi' sampèyan tarètanna sampèyan, kalowargana sampèyan, tatangghâna sampèyan, mungkin kompoyya sampèyan. Mungkin, ngghi, mungkin embana sampèyan, bângatowana sampèyan, mungkin, ngghi. Sarè bi' sampèyan. Faman wajadtum fi qalbihi, nalèkana maso' naraka sampèyan, sarè bi' sampèyan, mangghi sampèyan è dhâlem atèna, misqala dinarin min imanin. È dhâlem atèna panèka ètèngalè bi' sampèyan bâdâ iman, parcajâ ka Allah Ta'ala, parcajâ ka Rasulullah, berrâ'na panèka padâ bân dinar, uang dinar. Napa pèssè dinar? Pèssè dinar panèka jhâ' è zaman mangkèn pèssè kericik, ya kan? Kèng kadhâddhiyân dâri emmas. Lambâ' kan adâ' pèssè dâlubâng, lambâ' nèka koin pèssèna. Mangkana nemmo harta karun, nemmo koin, karna ka'dissa' zaman lambâ' ta' ngangghuy dâlubâng ya mangkèn. Lamon sampèyan mangghi orèng sè maso' naraka, è dhâlem atèna bâdâ iman, berrâ'na panèka padâ bân dinar pèssè koin. Para ulama adhâbu pèssè dinar panèka 6 gram, 6 gram tello' lebbi, ta' sampè' sakilo. Ya kan? 6 gram, sakonè'. 6 gram, fa akhrijuhu. Pakalowar bi' sampèyan. Artèna, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè salamet ka'dinto, orèng soleh ka'dinto, pakon aparèng syafaat, nolong. Akhèrra maso' Dhing la maso', ويحرم الله صورهم على النار. Dhing la maso' naraka, orèng mukmin ghellâ' sè aberri' syafaat dâ' kalowargana, dâ' katarètanna, tatangghâna, bhâlâna, toronna mungkin. Nèka ta' èkello' apoy, karna ta' èèdini bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ngello' orèng-orèng soleh sè ollè èdhi aparèng syafaat. Dhing la maso'. Tèngghi, dhing la maso' ka naraka, orèng mukmin panèka. فيأتونهم وقد غاب في النار إلى قدمه وإلى أنصاف ساقيه. Dhing la maso' ka naraka, mangghi dâ' ka kalowargana panèka ampon la tacellet. Tacellet ka naraka. Bâdâ sè ampon la sokona sè maso'. Bâdâ sè ampon sampè' bettessa sè maso'. Dhing la maso' panèka, langsung èpakalowar. ثم فيخرجون من عرفوا. Maka orèng mukmin maso' naraka ghellâ', nyarè orèng sè kennal, dhing la èkennal èpakalowar. Èpakalowar. ثم يعودون. Maka orèng mukmin soleh ghellâ' sè aparèng syafaat, ta' cokop nyalamettaghi orèng nèka. Ghi' nyarè polè, artèna sè nèka maksodda ghellâ' imanna panèka sedinar ghellâ'. 6 gram ghellâ'. Bi' Allah Ta'ala mator polè ka Allah Ta'ala, maka bi' Allah Ta'ala èpangghi, "اذهبوا فمن وجدتم مثقال نصف دينار فأخرجوه." Wis, salamettaghi polè, berri' syafaat polè. Artèna, nalèkana sampèyan mangghi, "فمن وجدتم في قلبه مثقال نصف دينار فأخرجوه." Saarè polè nalèkana mangghi sampèyan, imanna panèka satengnga dinar, ghellâ' kan 6 gram. Mon satengngana berarti ghellâ' 3 gram. 3 gram berarti ghellâ' lebbi kènè'. Mungkin nèka karo Islam KTP kassa. Abhâjâng jhârâng, apasa jhârâng. Parcajâ ka Allah, parcajâ ka Rasul. Akan tetapi jhârâng abhâjâng, sehingga maso' naraka. Dhing la ètolongè bi' kalowargana sè soleh, sehingga nalèkana ghellâ' ètolongè bân ghuruna sè soleh. Nèka imanna karo satengnga gram. Napa? Satengnga dinar. Ta' cokop nèka. Ta' cokop. Mator polè ka Allah Ta'ala, "ثم يعودون," abâli polè. "ثم يعودون," abâli polè. Allah Ta'ala paham. Napa sè maksud? "اذهبوا فمن وجدتم في قلبه مثقال ذرة." Bâli polè sampèyan. Nalèkana sampèyan mangghi polè orèng è dhâlem naraka sè imanna panèka padâ bân dzarrah. Dzarrah panèka bighina jhâghung. Jhâghung mon èpèlès, kassa' ta' ènggi, kaulâ serrèng nyontowaghi jhâghung mon èpèlès. Mon sedinar kassa' pèssè kericik, berrâ'ân 6 gram. Satengnga dinar berarti 3 gram. Dzarrah panèka bighina jhâghung. Ta' pernah ajhâng-bhâjhâng orèng nèka. Ta' pernah ngalakonè kabhâghusân. Naudzubillah, ta' ènggi. Tapè ghellâ' aghâmana Islam. Ca' kasar jhâ' zaman mangkèn nèka Islam KTP, karo KTP-na malolo. Jadi tetep maso' sowarghâ, tapè ghellâ' ollè syafaat di budi. Ya. Nalèkana mènta syafaat dâ' ka Rasulullah, kalabân nyo'on, "Ya Rabb, pabânnya' syafaat, pabânnya' maos shalawat." Ka orèng mukmin bhunten. Ta' osa adaftar. Ghi, kaulâ serrèng nyontowaghi. Kaulâ daftar makè mènta syafaat. Bhunten, ghân along-polong saos, akompol saos, nèka. Nalèkana ghellâ' aromasa kaèlangan, maksudnya ma' ta' hadir, ma' ta' hadir, ma' ta' dâteng nèka. Bâdâ bân è sowarghâ, dhing la è naraka, è sowarghâ, è sowarghâ. Nalèkana maso' kadhibi', misalkan dhing la ajhâlân, ta' katemmon bân nèka, ta' katemmon bân nèka, pas bâdâ ngabâri kassa' bâdâ è naraka. Lah, ka'dissa' mator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa kaulâ adhâbu saka'dinto? È dhunnya saos, pasoghi orèngnga, pasoghi è dhunnya nèka. Nalèkana romana rajâ, ngabi' misalkan, sanapa ghi? 1000 triliun, nah, anggep la romana palèng rajâ. 1000 dhibi'. Tapè ghellâ' bi'-dhibi'ân. Senneng ponapa bhunten? Ta' kèra senneng. Pagghun atanya, "Dimma tang binè, dimma tang ana', dimma?" Kaulâ pernah serrèng nyampèyaghi bahwa lambâ'-lambâ' gitu, mungkin 5 taon, 6 taon nyampèyaghi. "Idza dakhala rajul al-jannata sa'ala an abawaihi wa zaujatihi wa waladaihi." Nalèkana maso' orèng lakè', bhunten makè orèng binè' padâ, ènggi. Makè orèng binè' mon maso' sowarghâ kaadâ', paghun atanya, "Dimma tang lakè?" Sè lakè' sapanèka jhughân, nalèkana ghellâ' maso' sowarghâ kaadâ', "Dimma tang binè?" Nèka, riwayat nèka nalèkana maso' orèng lakè' ka sowarghâ, atolè ka kanan, atolè ka kiri, adâ' orèng, misalkan adâ' orèng sè kennal, nèka marèksanè, "Dimma tang rèng towa? È dimma samangkèn tang rèng seppo? È dimma tang kalowarga, tang binè, tang ana', tang tarètan, tang dhi'-majhâdhi', dimma?" Fayuqalu innahum lam yablughu darajatak. Pas bâdâ kabhâr, bâdâ sowara mungkin. Bahwa sè èsarè sampèyan mangkèn nèka dârâjhâddhâ ta' padâ bân dârâjhâddhâ sampèyan. Bingong napa enten sampèyan? Bingong. Ghi kan? Sampèyan bhâi ta' osa jhâu-jhâu, è romana bhâi, ènggi. Lebbi rèng binè', ènggi. Lakèna ta' molè saarè bhâi, bingong, ènggi. Napa polè ghellâ' sampè' 2 arè, sampè' 3 arè. Sè lakè' sapanèka jhughân, nalèkana sè binè' ta' palèman saarè, ta' palèman 2 arè. Otabâ kalowargana ta' palèman sama sakalè. Kan bingong è dhunnya nèka. Napa polè ghellâ' neng pas mator ka Allah Ta'ala. Ta' dâpa' dârâjhâddhâ dâ' ka dârâjhâddhâ sampèyan. "Innahum lam yablughu darajataka," fayuqalu, maka èdhâbuwâghi. Apa? Faqala, maka adhâbu orèng lakè' nèka, "Rabbi, amaltu li." Dhu, Ghustè kaulâ, kaulâ ka'dinto ngalakonè ponapa sè parènta ajunan. Kaangghuy kaulâ dhibi'. "Wa amaltu lahum." Bân kaulâ ka'dinto nyoro makon dâ' ka kalowarga kaulâ. Misalkan sè lakè', "Aè, Lè', bhâjâng." Sè binè', misalkan, "Aè, Ka', solat. Pasa." Artèna ghellâ' salèng maènga'. Sapanèka jhughân ajunan. Kan ghi? Misalkan sè biyasa dâteng rabu, pas ta' dâteng, dimma bulân sabbhân koma ta' ngatèla. Ghi kan? Ka'dissa' aropa'aghi nasehat. Sapanèka jhughân. Mator ka Allah Ta'ala ghellâ'. Dhân kaulâ, ya Rabb, ngadâ' ghulâ mon kabhâghusân, sekaligus ghulâ nyoro. Sapanèka jhughân orèng-orèng mukmin dâ' ka orèng-orèng mukmin sè laèn. Artèna ghellâ' parotangan. Dhâddhi, walhasil, kesimpulna bahwa syafa'atul mu'min panèka parkara hak, parkara sè lakar èakonè sareng Islam, sareng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahkan lagi, nèka ta' ji-ngajhi. Orèng-orèng kampong, orèng-orèng dhisa. Kaulâ pernah nyarèta'aghi kan, pertemuan 2 bulân sè èadâ', bahwa bâdâ orèng ziarah kobhur, ghi kan, nèka orèng bâdhu, orèng kampong, nèka. Kaulâ ta' nyonto'aghi ka'dissa', kaulâ nyonto'aghi orèng kampong mangkèn. Orèng Madhurâ-Madhurâ ka'dissa'. Orèng-orèng pedalaman. Nalèkana manabi ka orèng soleh, orèng bhâghus, luar biasa. Muhibbina luar biasa. Sampè' artèna akowaghi kaulâ, sapora'aghi kaulâ. Artèna ghellâ'. Andai kata minta sapora langsung ka Allah Ta'ala panèka kan cè' bisana, ènggi. Tapè ghellâ' dârina husnudzon dâ' ka orèng sè èkalèburi, dâ' ka tarètanna sè èkalèburi, sampè' ghellâ' mènta tolong. Ghi kan? Ollè ponapa bhunten? Ollè. Kaulâ pernah nyampèyaghi sabbhân, nyonto'aghi bahwa orèng bâdhu, orèng kampong, mator è adâ'na maqamma Nabi, nukil ayat, "Sami'tullah yaqul, law annahum idh zalamu anfusahum ja'uka." Nukil ayat jhâ' sakènga bâdâ orèng rajâ dhusa. Rajâ dhusa nèka. Rajâ dhusa luar biasa, bân dhusa syirik. Bânnè dhusa sampè' tomèbâ dâ' ka kafir. Entar dâ' ka ajunan Muhammad. Lah, orèng nèka entar, parappa'na Nabi Muhammad ampon sèdhâ. Sèdhâ. Nang nèka. Orèng bâdhu, orèng Madhurâ, orèng kampong jhâu dâri kottha. Entar dâ' ka makam-makam para wali, para aulia. Setelah para wali sèdhâ. mènta'aghi sapora ka Allah Ta'ala melalui para wali. Ollè ponapa bhunten? Ollè, bâdâ contona. Nèka. Jhâ' nyirikaghi. Kan sempat heboh, ya kan, makasa è Lombok, ya kan? Bâdâ salah sèttong ustad terkenal, tapè beraliran bânnè Ahlus Sunnah wal Jamaah, Wahabi, ngèlèrowaghi orèng aziarah kobhur. Bhunten, ta' kalèro. Ziarah kobhur nèka kor teppa' carana. Enga' orèng bâdu ghellâ', teppa'. Entar Sunan Ampel, ghulâ mènta'aghi sapora ka Allah Ta'ala. Ollè ponapa bhunten? Ollè. Kèngèng. Mènta syafaat ka orèng shalihin bânnè karo neng è akhèrat, neng è dhunnya. Ollè ponapa bhunten? Ollè. Akadhi orèng Madhurâ nalèkana pangghi sareng kèyaè, ulama. Cintana luar biasa, akowaghi kaulâ, mènta'aghi sapora kaulâ. Adâ' masalah. Adâ' masalah. Bahkan mènta ka malaèkat pun ollè. Sebelum ditutup, ya, ghulâ tèngghi. Ghulâ nukil pertama, tèngghi. Rasul panèka adhâbu, "Idza adhalla ahadakum, idza adhalla ahadukum syai'a, wa idza arada ahadukum auna." Bib, ya. Idza adhalla, artèna, nalèkana sampèyan posang neng sèttong tempat. Wa idza arada ahadukum auna, nalèkana sampèyan kasokan mènta tolong. Tèngghi. Wa huwa bi ardi laisa biha anisun. Orèng ka'dinto posang bâdâ neng sèttong tempat, tempatta panèka tempat gersang, tana kosong, sehingga jauh dâri roma-roma. Falyaqul, "Ya ibadallah, aghisuni, ya ibadallah, aghisuni, fa inna lillahi ibadan la narahum." Dhâbuna Rasulullah. Nalèkana sampèyan posang, nalèkana sampèyan mènta tolong, ya kan? Nalèkana sampèyan posang, nalèkana sampèyan mènta tolong, bân sampèyan panèka bâdâ neng tana kosong, tana sè jauh, bi ardi falatin, tana jauh dâri kampong, tana jauh dâri roma-roma, tana jauh dâri masyarakat. Ngoca' sampèyan, "Ya ibadallah, aghisuni." Hai kabulâna Allah, nolonga ajunan kaulâ. Ya ibadallah, du kalè nèka. "Ya ibadallah, aghisuni. Fa inna lillahi ibadan la narahum." Karna saongghuna Allah panèka ngaghungè kabulâ sè ta' ètèngalè kaulâ. Mangkana jhâ' mènta tolong ka jin, jhâ' mènta tolong ka sètan, mènta tolong ka malaèkat. Mènta tolong ka walina Allah. Walaupun ghellâ' abâ' ta' nèngalè secara kasat mata. Ollè ponapa bhunten? Ollè. Mènta syafaat, mènta pertolongan. Ollè. Neng hadis sè laèn sè nomor 2, Rasul panèka adhâbu, "Inna lillah malaikatan siwal hafadhah." Allah Subhanahu wa Ta'ala ghâdhuwân malaèkat salaènna malaèkat Raqib Atid, nyatet amalla manossa. Allah Ta'ala panèka ghâdhuwân malaèkat salaèn malaèkat sè nolès amalla manossa. "Yaktubuna ma saqata min waraqi sajar." Lakona malaèkat panèka, nèka nolès mon dâun ghâggâr. Bânnè nolès amal manossa. Tapè nolès nalèkana bâdâ dâun ghâggâr, ètolès bi' malaèkat. Dhâddhi bâdâ, lakar bâdâ. Bânnya' malaèkat Allah Ta'ala. Kabulâna Allah Ta'ala panèka bânnya'. Artèna, "Yaktubuna ma saqata min waraqin sajar, wa idza asaba ahadakum urjah." Nalèkana sampèyan ècapo' sèttong hal musibah sè rajâ, ujian sè rajâ, "falyunadi," maka ngolok ka sampèyan. Ngolok, bânnè ngolok Allah Ta'ala. Bânnè manggil, "Ya Allah," bânnè. Bânnè manggil, "Ya Allah." Tapè manggil napa? Manggil, "A'inuni ya ibadallah." Nolonga sampèyan dâ' kaulâ, hai kabulâna Allah. "Yarhamkum," dhâbuna Rasulullah, Allah Ta'ala bhâkal aparèng rahmat, aparèng bellas dâ' ka ajunan. Dhâddhi, hadis ka'dinto nuduwaghi bahwa ngajhârraghi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' kaulâ, nida, manggil, menyeru, minta pertolongan. Ta' ènggi. Pertolongan misalkan, ta' ènggi, dâ' salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksudnya dâ' ka makhluk ka, dâ' ka malaèkat, dâ' ka para nabi, dâ' ka para auliya, panèka hal sè kèngèng. Karena Nabi panèka ngajhârraghi. Bânnè syirik. Asalkan abâ' ghâdhuwân keyakinan bahwa sadhâjâ panèka pertolongan, baik pertolongan ghellâ' ujian, pertolongan syafaat, pertolongan musibah, panèka sadhâjâna Allah, hakèkatta panèka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi adâ' masalah. Manggil auliya, manggil malaikat. Adâ' masalah. Sè penting ghellâ' jhâ' manggil jin, jhâ' manggil sètan. Andai kata manggil malaikat, manggil auliya, otabâ manggil orèng shalihin. Contona enga' ghulâ kan sering nyontowaghi, ghulâ pernah kan ghulâ kan papan nyampèyaghi shalawat-shalawat ka'issa ri-bârin. Bâdâ orèng ngoca' ka ghulâ. Ka'dissa' orèng makè anu, ka'dissa' bu-tabbhuwân, makè ajogèt, samman ka'dissa'. Sampèyan onèng samman, ya? Samman nèka thariqat. Thariqat Sammaniyah. Padâ bân Naqsyabandiyah. Bâ' ghellem orèng-orèng thariqat Sammaniyah otabâ pendiri thariqat Sammaniyah ngoladhi sè ghi-jogèdhân ka'dissa', shalawat sè ghi-jogèdhân ka'dissa', bâ' ghellem. Orèng kan neng-enneng. Karena samman, Syekh Samman panèka waliyun min auliyaillah, termasuk dzurriyyah dari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Termasuk karomah beliau, ikhwan, morèd beliau pernah, nèka kaulâ nyarèta'aghi salah sèttong karomah, ta' ènggi. Karomahna Syekh Samman. Beliau bâdâ daerah è jhâuna, morèdda panèka nyebrang neng sèttong tasè', bâdâ omba' rajâ. Bâdâ omba' rajâ. Dhing la bâdâ omba' rajâ. Nèka mènta tolong dâ' ka Syekh Samman. Padahal Syekh Samman panèka jhâu. Manggil sambil ngolok, "Ya Syekh Samman, ya Syekh Samman, ya Syekh Samman, a'inuni. Hai Syekh Samman, Syekh Samman, Syekh Samman, nolonga sampèyan dâ' kaulâ." Pas akhèrra dhing la omba' rajâ ka'dissa, Syekh Samman ca'èpon dâteng. Kan ka'dinto carèta dâri karomah, ta' ènggi, karomatul auliya sè ka'dimma sadhâjâna èdhi dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâteng Syekh Samman, rabu. Bahkan rabuna carèta nèka, kisah panèka, bisa ècongngo' neng carèta-carèta, wala nolès sampèyan neng YouTube otabâ neng Google ka'dissa, karomah Syekh Samman. Nèka dâteng, sambil dâteng ghellâ' è tengnga tasè'. Ètegghu' paraona. Tegghu'. Sampè' parao sè goyang-goyang ghellâ' ambu. Ènggi bânnè film nèka, tapè nèka kisahna auliya. Intina mènta tolong dâ' ka salaènna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè padâ hakèkatta sadhâjâna panèka kalabân èdhina Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhunten ta' ponapa. Ta' aghârâi ghellâ' orèng panèka kafir. Mangkana kan ri'-bâri'ân è Lombok, can ghulâ ghellâ', è NTB, bâdâ sala sèttong ustad Salafi Wahabi kan, co-ngoco orèng aziarah kobhur. Tapè alhamdulillah, orèng Lombok panèka berpaham Ahlus Sunnah wal Jamaah, akhirnya unjuk rasa. Terkenal ustad nèka, mon pangajiân dâteng orèng èbuwân, nah, nah, nah. Tapè pas gara-gara nyerang orèng-orèng aziarah kobhur, ènggi, wah, ta' tarèma orèng Ahlus Sunnah wal Jamaah, ya entarè pondhuk, ya bâr. Ènggi salana dhibi'. Karena Ahlus Sunnah wal Jamaah nèka minta tolong, ta' ènggi. Artèna selain Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè pas katolong kalabân èdhina Allah Subhanahu wa Ta'ala, panèka sobung masalah. Panèka lakar èajhârraghi è dâlem aghâma Islam. Mangkana ghulâ adhâbu, syafaat orèng mukmin panèka hal sè kongang, karena Nabi panèka ngabârraghi, karena Nabi panèka ngajhârraghi. Èngghi saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora nalèkana bâdâ kakalèrowan, nalèkana kalerressan, sadhâjâna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebbina, kaulâ nyo'on sapora. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.